Eno ningu apunoqo kümsü ke puani. Aza lakhi na kishi. Jukepu shokepu kümla. Ana likhuleli akhu ajuku küsüpu ningu lo chengena. Kiqi kutojupu. Kishi chenge lakhi api. Shirke, la tsakmana, ningu apunoqo. Khütila ningu, ana likhuleli küsüsü, küsü. Aza noqo kupunche, le shurjopshan, aghile sha. Agho pini azü pini lo. Ye, kitim tomo na, apu kutomo na, ana likhuleli akhu ajuku küsüpa. Toti kapche nim tipu kumo. Bui bo puri shurkela na akimi ani botolo kütsü kime kyu kikimi. Itaghi alau. Ighono diu kile sümsa kile lani. Ana khulo khaji khani la rushoni pa kela ali kholo kya ana le kya kholo le kela kwa la kitla to mun chimu kya ninga. Tim themo na ibcheni. Mthe puno ningu lo ja kya vla za kumo kino. Shirani. Isha rukani heksa ni sha. Ye aulani kene ye te auna ningu apunoqo. Asho ghütsü, asho kümla kaghalki kumopu. Akibo kichekolo. Hito ikeu hukuthu kümla shikile püsü. Pakuto shina jumgha nani aye. Aküye mgha kibe, mgha kibe nani. Ikemu asho ghütsü likipu. Akibo chalu ye. Aki amphoki kutani. Akhu ajuku kutani na, na likhuleli kutani kena. Zümoi kamo na aza lakhi khüye. Akichikhi kepu. Itoi makiu akichikhi pu. Tishikeghi ningu kutomo na aza pta luveshe nge ningu ishi kupu kilenge ne. Ningu kümtsü ishi kupu kilenge cho. Ningu tishi ajupe he. Kokora akuchopu küsa na likhuleli akuchopu küsa nje ne. Ke ningu akuchopu itoi ishi pu akümla kivishena. Ani pu sasü khüthighi. Ningu kümtsü khütsü na kükümgha mghengi ne. Cho, shikimthi.